Assalamualaikum Mari dulur-dulur kita semua. mulai buka Kembali lagi di satu persatu channel kita Bodia apa Family, saja perangko di dalam channel yang akan membahas semua kegiatan unboxing dan kegiatan kita sehari-hari. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Pada kesempatan ini kita akan menunjukkan koleksi kita, koleksi perangko kuno. Tonton terus videonya, siapa tahu ada yang cocok atau berminat untuk mengkoleksi perangko ini. Tetap di channel Bodia Family.
Itulah koleksi semua perangko-perangko kita. Mungkin para kolektor, mungkin yang sehobi dengan kita filateli. Ini adalah warisan orang tua kita dan akan kita jaga dan kita teruskan ke generasi selanjutnya, bahwa Indonesia pernah menggunakan perangko dalam media informasi atau komunikasi. Terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum.